lagi mau bikin video klip. Video klip yang akan keluar nanti di channelnya Didi Alus, Alus Didi, Alus Channel. Nah, mantap dah nih. Ini juga pencipta dah nih. Memet MK. Ya, Ran? Ndeq live. Memet MK, Ran? Yes, yes. Santer, santer cemoh aku bedengah. Tiang iaq tepadiq doang. No ceramah menan, ceramah menan. Neja, aduh. Saya aran side. Ustaz tuh neja. Nah, Ustaz. Nah, Ustaz mantap. Semu Karya Official nih, Kang, ya. Iman, iman, iman. Iya, iya, gati. Nah, iya, gati. Oh, keren sebarang yang merariq ongkat cerita nih, ya, ongkat apa? Ini. Saya aran lupa. Anu aren, TikTok aren. Mita. Mita weh, batur ke Mita nu putih maron bule. Nih, ja, iya, putih nggak maron bule anda. Dita, oh, namanya maron Korea. Itu. Nah, nah. Hai guys. Tapi kok ini guys. Nah, doang. Halo guys, jangan lupa like, comment, dan subscribe karena subscribe itu gratis. Tis, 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 tis. Biasa bae. Biasa bae. Om. Vlog Temu Karya. Ketawa. Ketawa. Hai, kenyang lihat ya nasi deh. Kanjeng telu. Ganjengan aku leq julu. Hai, leq tengah. Aku. Ni. Hai, leq mudi. Oli. Oli ni nah. Beleq-beleq pade-pade dong kebeleq nah. Oh, meledek kodeq tidak. Kaya due neng semenoq. Hah? Woi. Ini kita lagi berada di Lesehan. Pejaring. Nggak ada nongkrong menoq kah? Pejaring. Ah, Lesehan Pejaring. Dengan subscribe tidak? Pira subscribe? Lueq. Lueq. Makanya lueq itu berapa? Lagu subscribe. Ah, saya araq telu kan channel lah. Halo, Yen. Hah? Halo. Enggak ini, ini, ini. Saya subscribe, eh. I love you. Mantep. Nah, baru mantep. Dah, anak lah. Mah, kalau lu beli rokok ni. Tidak beli. Allahu Akbar. Kata aku ni ganggu. Eh, tebing ambil kena, nah. Tebing anu, tebing kokoh. Astaga. Apa kena tebing, no? Apa kena tebing? Jurang apa aran tebing? Hah? Hari jurang aran tebing, deh. Itu yang, itu tanjakan namanya. Tebing. Nenek Beng, ndeq kanggo. Ndeq kanggo, terlalu jauh nih. Jangan kasih. Annyeonghaseyo. Apa? Ya ulang, dengar. Annyeonghaseyo. Ulang. Annyeonghaseyo. Ndeq enyong, anyong. Oh, inyong. Inyong haseyo. Anyong haseyo. Anyong. Anyong haseyo. Bareng-bareng ending restu. Langsung tegenang, Ima. Bareng-bareng ending restu. Cak, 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 jos, topak duduk. Ini produser nine no, model kayak gitu loh. Dari mulai nih. Mudahan kita jadi jodoh. Di take pertama nih. Dia main kedua. Pertama. Saq bahagia saling setia. Hah? Ah, dia tak akan artis kan dia. Astaga, bareh. Oke. Dan astaga, anu artis dia. Olin, main angkat suara mana? Ndeq tao artis. Mesir. Vokalis Alisa. Angkat, ndeq tao. Astaga. Dia Mister Alus. Nah. Halo. Ya, araq jaje. Keluar kendera jaje. Model lain nih. Kumpul bareng nih. Wawancara dulu nih. Yo, aran Mbak Olin. Mantap nih. Artis nih. Halo, Lin. Apa sih judulnya? Bicara Temu Karya. Spesial untuk siapa? Untuk Bukan ketahu. Spesial untuk saya dong. Semua fans. Ini ada fans, mungkin enggak tahu. Eh, penuh, anu. Spesial untuk semuanya. Dari Hanapi sih, dari Hanapi spesial buat kamu. Yo, siliq lah si Brian. Ayo. Spesial untuk yang di sana. Hari ini ndak usah ada yang marah. Semuanya, semuanya. Kalau sekarang ini spesial untuk semuanya. Mereka berdua harus pacaran. Pacaran dulu hari ini. Nanti terserah. Menit-menit tinggi ya, nih. Nah, ya, begitu merariq dulu biar mentalnya. Cinlok. Cinta lokasi. Full. Nanti tincut baru di tengah ya salah suara. Model. Artis. Artis yang tahu nanti. Lu artis model sekian, celana putih. Ini aja aku galak nih. Ayo. Mobile Legend, Mobile Legend. Hah? Mobile Legend, Mobile Legend. Oh, ini yo anu nih, yo. Ye lagu nih. Ye lagu nih. Nek sugul leq channel sana iya nah. Iya tahu nih. Hah? Nyerangan doang tadi ketahuan. Job Temu Karya nih ketahuan. Lain lalu. Aduh, kesekek entang ke. Oh, udah kebelok nih kan. Udah sampai kan. Nih bos anu nih. Bos Zain Channel. Nih, bos. Jangan lupa subrek Zain Channel. Jangan lupa subrek Temu Karya Official. Anu, like taman ya, vlog Temu Karya. Oh, jangan lupa subrek vlog Temu Karya. Temu Karya 05. Hah? Oke. Nih, Dai Aku wah, ndeq anu dengan anu ini. Wah, saya nggak salah dengan wah kadu gimbal bebateri doang kan. Hah? Pira? 400 siq beli piran dia? 400 piran siq beli? Nu tok wakil dua manajer nu. Ini wakil sekean. Nah, hai, ngerti, hai, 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 motor boy ini ruan. Negara. Main coba nih, rak baik tahun main. Main kono ka anu. Halo. Leh, maruan anu. Heran, Epa apa ran? Repa. Oh, Repa. Astaga. Aran dia tuh girang. Boy sinetron. Ndak, bare ngamuk kan bare tie. Astaga. Lalu, waktu. Baik, ceket apa lagi nih, narak lalu. Agak kendek bare ngamuk kan bare julu. Ya, ndeqman selesai. Ndeqman selesai. Hah? Ndeq bau beleqan dia lah ya. Ndeq gede longkan dia. Hah? Lemaq dah beli. Ndeq kena. 22 yang beli lah. Segera ya angkat asalin dia. Oh. Kebeleq sekediq. Mastering, anu desa. Tenang. Olin piran lalu bekecimol? Sabtu Minggu muri lah. Ndeq sampai mana? Sabtu Minggu dari mana? Oh, bareng ketemu karya mana ya? Kosong. Hah? Bareng ketemu karya tuh Minggu, Sabtu muri. Sabtu Minggu, ambil lagi Sabtu, noh. Sabtu murian kan? Angkat bet ain, ndeq tahu nih. Keruak. Keruak kan, be? Pergi. Oh. Anu. Rimpang lah. Batu Rimpang. Oh. Oh, payu nano. Saya kira gitaris dia tahu ya. Tahu, kayak kena ke lagu. Kelaek nasi. Astaga, ini kurang monitor ini. Ada. Ini dia yang punya, dia yang anu. Aduh. Coba emet nganget leq julu ke. Odak si anu sementiaq, jadi sementiaq dia. Odak goblok. Kembeq dia. Hah? Kali pira kali? Tiga, wah. Tahu kan bapak kemarin. Tiga kali. Tiga. Kalau ngenem dia dulu. Pendem dua kali, tanya tegas. Datang pendem. Ayo, leq pendem. Model, artis. Iya kan? Oh. Iya, dia Oh, pendem anu. Pendem apa aran? Oh. Tahu kan? Jauh olehnya. Rapat. Sing dia jauh lalu. Itu ini telu kali no, liwat pendem itu lete, bilang jelo. Tabeq, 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 tabeq. Ha, ayo ngepe bagian no, dua no dah no. Obeng anak biar jendo. Anak tau. Oh iya, sekalian. Standarnya. Entah, entah. Ongkot ngodot nih, Pak. Dia jadi asisten kameramen ini, astaga. Ambil berapa? Lalu kan lawuq Toni. Buaq anu. Apa, buaq apa aran dia? Apa jaga ni? Oh. Kelongkong. Buaq kelengkeng aranne, coba teh. Biar artis no lapah dulu. Cok leman dengan pendem. Artis Dede dia. Ni fix Ajinomoto ni Dede. Macam tong tetes diriq ni, mauq cewek ni. Deh. Ini perang, laguq kita ambil positifnya saja. Ajinomoto itu kalau kandoq, ibaratnya kandoq, kalau ndak ada Ajinomoto kurang. Angkat ibarat tu tak naruh beketis-ketis mauq no ni. Meletak, new normal. New normal, era new normal. Woi, tesyuting mana? Nah, salah angkat musik kan. Ulin tempuh, ulin. Oh, siap, agak no. Ane beragari, Mbak, nih. Bodo amat. Ini pengecas nih. Dia dadu. Wah, stop. Wah, jari, wah. Live dah ya? Oh. Ini lampak-lampak udah berendangan. Eh, berenang, berenang, berenang. Ada tuh? Oh. Kaun-kaun deh. Maaf, deh, juluq beraye nih. Muni juluq angkaq. Maaf deh, juluq beraye ni aneh. Nah, baru keren. Vlog langsung. Ha. Jaga boleh bau tu. Jaga boleh bau tu, no. Ndaq juk tu, ndaq juk tu. Ndaq juk tu boleh bakar. Ai, wah lampaq weh, lalu ha. Nyangke sepung, nyangke mentelah no. Ni pengecas ni. Ni, terus kena. Kita, kita. Itu, saya tampil. Lu, bang, sekian, lu. Ini, Arif, lu. Awas. Betul dah, sama-sama. Oke. Tanaq kaken tebait paku. Kari sekali. Tanaq kaken tebait paku. Satu pegang. Tekan dia langsung, pegang gamaq berari. Sekali. Ya, kendait dah ni. Ya, kendait dah ni. Wah, no, wah, wah. Mbe tuan kenal anak no? Pas syuting. Hah? Pas syuting. Angkaq mbe tuan kenal, Wi? Pas leq mbe? Pas Kanca Oli. Sai aran aneh? Mbak Tua. Hah? Apa aran channel, Jok? Ada channel YouTube kah? Sesa Putra. Ah, Sesa Putra ada. Anu yang cerita ke kan. Anu yang cerita. Iya lagi minyak deh. Minyak baru kan, Pak Lara. Nu kan, kena. Lemon minyak baru betul. Lidah aja. Dari mana sih? Putra Sasak kan, Sesa Putra. Kira mulai. Baru-baru. Ini dua kali tik, telu kali. Oh, ya, beda lagi. Mbe pengecas baru no? Ini. Ngecas. Nilai pendik. Nah, bukan ini. Oh, kondom. Bukan kondom. Temennya. Anu, pisaq sampu. Temennya si kondom. Pisaq sampu. Ingat tuh. Nih, si tengah mangan-mangan, isi berelap pun. Cuma tisu kali. Engkau, apa no? Tisu apa no? Diam kau. Tisu ni, tisu. Bisa lah. Tisu. Bisa lah. Tisu. Bisa lah kau. Tisu, bisa lah. Tisu. Apa aja? Apa aja? Apa aja? Sapilihan dengan doa. Janji, janjinya. cak doang nih, aduh nih. Iya, nah, berembe darah Zaini ini mau berari ini. Atau anuan Zaini sebenarnya. Iya, saya paling mucak melet dulu. Mucak melet, baru ni lagu no. Palang berangen. Susah hidup. Aduh, jadi mecah Zaini jadi melet. Action. Beda lagu. Iya, tuh andang, kamera no andang. Kamera no andang. Kamera no andang. Tidak, tunggu, lendek. Tidak. Ini jantan ini. Iya, dia enten. 3 kilo dia. Satu, dua. Oke, guys, ada otot, guys. Hei, jadi mas kawin dia nih. Saya jok Zain dia apa, jok? Mas kawin nih. Bukan, mas Dika nih. Apa? Penny Dead. Oi. Eko, anu. Mbak mama, saya jadi mama. Dari ama-ama berembe. Kita prosedur ini. Aneh dia, pasang jaket dia. Berembe mendeng ejen aneh. Mendeng ejen, wah. Jaket itu ada toan sedikit. Apa ini baru? I'm sorry, I'm sorry. I'm sorry. Ayo, ane memet no, tak marah lawak mar. Angkat, bisa langkah. Nanti iya, sembihan jajan. Iya, sembihan jajan baru nih, guys. Hai, sembihan jajan. No, batur, no, baru sembihan jajan. Iya, sih, dengar, no. Sembihan jajan. Oh, ini no, jeluang doang masih baru. Tinggal lagi baru. Oh, paling bungkus doang tuh. Mas, ira, nih. Eh, jangan nek siram HP nih. Arahnya aja dia. Mana, mana? Jangan nek siram HP nih. Jangan nek siram HP nih. Angkat nenek muri lah bageri, bare. Jangan nek siram HP nih. Laguq lamun side tanggung jawab, kan? Ndeq, aneh, aneh. Aneh, aneh, aneh. Ndeq ajak, ajak. Aneh, kan? Gitu, nih. Aneh, coba nek, coba, coba nek, coba nek. Kamera nek, wah, lupa, lupa, lupa. Terus. Pasang, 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 pasang. Ulang, apa sana? Coba nih, coba nih, coba nih. Atasan tangan, atasan tangan, atasan. Nah, mentia terus. Masak kaki. Dadah, mau pulang dulu, guys. Dadah. Heran cabe-cabe. Ayo, kance koneq, udah ya, kance koneq. Bebek, Tony jatuh. Hah? Ya, bembe. Ayo. Coba boleh, Zain. Mau masih? Mau.